Kodi chikhulupiriro, abale olemekezeka, singati mmene munthu akuonekera. Inu mukudziwa, kodi inu simukudziwa kuti mu nthawi ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adalipo ena amene amadzionetsa kwa mtumiki kuti iwowo ndi wophunzira a mtumiki, amaswali limodzi ndi mtumiki mzikiti wa Madina, woti swala imodzi munthu ukaswali mzikiti wa Madina wa mtumikiwo, kuyambira nthawi imeneyo mpaka lero, mpaka kiyama idzabwera, kuti tifanane sawabu ndi munthu amene waswali swala imodzi ya faradhi mzikiti wa mtumiki wa Madina mpaka lero, mpaka ife mizikiti ya mmakukayi titaswali zipindi swala za faradhi zokwanira 1000, ifeyo swala zipindi 1000, malipiro a swala zipindi 1000 ku Saudi Arabia mzikiti wa mtumiki, malipiro amenewo ndi swala imodzi. Akumanga limodzi mwezi wa Ramadhani limodzi ndi mtumiki, koma akubwera Jibrilu motumidwa ndi Mulungu Allah, iwe Jibrilu ukamuuza Muhammadi kuti wakuti wakutiyo ngakhale akuzionetsera ngati msilamu, wakuti ngakhale akuzionetsa kuti akumukonda mtumiki, ena wakuti wakutiyo akunama, iwowo chisilamu chawo nchapakamwa palilime, mitima yawoyo ikukana chisilamu. Kuzipereka kwa Umaru akupita kwa Hudhaifa, kodi iwe Hudhaifa, pakuti iwe ndi amene udasunga mayina amene udapatsidwa ndi mtumiki kuti akamwalira anthu amenewo usadzapempherere maliro awo, kodi m'mayina 17 wo dzina la ine Umaru kulibe? Hudhaifa adayankha kuti dzina la iwe Umaru palibe. Taonani lero lino anthu timazimenya pa mtima chifukwa cha dini. Lero anthu amazimenya pa mtima chifukwa cha dini. Abale olemekezeka, izi sizochita kuzilengeza pagulu kuti ife ndi amuna, amuna amene akudziwa ndi Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Hudhaifa akunena kuti palibe kuzichepetsa kwa anthu a ibada. Mpaka tsiku lina Umaru yekha akulankhula, zitati zikalengezedwe tsiku la kiyama, kunena kuti pabwalo la msonkhano pano anthu onse akalowa kujanna kumtendere, kupatula mmodzi akalowa kumoto, ndikanakaganizira kuti nkuteka mmodzi wokalowa kumotoyo ndine Umaru. Awa ndi amuna amene adalankhula, inna kunna adalla qaumin fa'azzana Allahu bil Islam wa mahama natlubu al izza bighayri ma a'azzana Allahu bihi adallana Allah. Ife tidali anthu onyozeka, tidali ndani ife? Tidali anthu apansi, wopanda nyota, wopanda ulemerero. Fa'azzana Allahu bil Islam, Mulungu watilemekeza ife chifukwa cha Chisilamu. Tikangofuna ulemerero wina, kusiya ulemerero umene Mulungu watilemekeza chifukwa cha dini, adallana Allah, Mulungu atipepusa ukala wonyozeka, tikhala anthu apansi. Abale olemekezeka, kungokhala kokhaku ife Asilamu tizikukwanira kwa ife kuti Mulungu watilemekeza. Msilamu azikhala wokhwima maganizo, wosati chilichonse chimene wamva msilamu chilichonse alibe kuti ichi choyipa ichi chabwino, ayi. Kungodusa oyimba ng'oma kuthamangira kumeneko, kungodusa asikili kuthamangira kumeneko, kungoyima akudusa achipani akulengezesa magalimoto akuthamangira kumene, alibe choti azipange zitwako kuti kodi izi ndi zabwino kapenayi, kungokhala basi munthu. Chimenecho si Chisilamu. Msilamu azikhala ndi uteni yabwino, wokhazikika pa dini yake, kupewa zinthu zachibwana zopanda pake.